Глава Республики Башкортостан. Указ о Дне башкирского языка. В целях сохранения, поддержки и развития башкирского языка как государственного языка Республики Башкортостан и общенационального достояния народов Республики Башкортостан, неотъемлемой части культурного и духовного наследия башкирского народа, постановляю установить День башкирского языка и отмечать его ежегодно 14 декабря, в день рождения великого башкирского поэта-просветителя Акмуллы. Әсәйем ҡайҙа китте? Һеҙҙең күңелегеҙҙә лә бик күп һәйбәт нәмәләр барҙыр әле. Уларҙы бөтә яҡшы кешеләргә һөйләп биргегеҙ ҙә килә торғандыр. Минең күңелемдә лә бар. Бына хәҙер шуларҙы һөйләй башлайым. Танып булмай языу. Әсәйем ҡайтмай ҙа ҡайтмай. Бер көн иртәнсәк аласай һыйыр һауырға сыҡҡас, хаттар, гәзиттәр ташыусы Гөлгенә апай килеп инде. Телеграмма килде. Беҙ тиҙҙән мәктәпкә барасаҡбыҙ. Атай ҡайтҡас, мин 8-гә сыҡтым, ә Оксана һаман 7 менән бара. Балаларға ҡабаҡҡа төшөргә кәрәктер бит инде быйыл, тине атай бер көнне иртән аттар янынан ҡайтҡас. Поезд урман эсенә инеп юғалды, ә беҙ һаман шунда баҫып торабыҙ. Ҡапыл мин әсәйемдең йомшаҡ тауышын ишеттем. Үҙ ояһына осоп китте. Ҡорсоғом минем, шатлығым минем. Атай бик оҙаҡ уйланып тора. Унан һуң беребеҙгә лә ҡарамай һүҙ башлай. Улай тимә, Көнбикә. Ҡыҙыбыҙ ғүмер буйы беҙҙең өйөбөҙҙөң йәме булып ҡалыр. Хәҙер Оксананың ғына түгел, беҙҙең беребеҙҙең дә ике оябыҙ буласаҡ. Үҙ нигеҙендә Петро өр-яңы ҙур йорт һалыр. Ул булдыҡлы, кәүәтле кеше. Сәләм, минең исемем Фәриҙә. Сәләм, минең исемем Роза. Сәләм, минең исемем Әлфиә. Рәмил Сурағул. Туған тел. Риүәйәттәр, шәжәрәләр ошо телдә яҙылғандар, быуындарҙан быуындарға ядкәр булып ҡалған тел бар. Туған телем, ғәзиз телем, башҡорт теле, әсәм теле, мәңге йәшә туған телем, әсәм теле, башҡорт теле. Һаумыһығыҙ, хөрмәтле дуҫтар! Бөгөн мин Ғәми Ғариповтың шиғырҙы уҡыйым. Мин халҡымдың сәскә күлененән бал ҡорттондай ынйы, ямын да йәнле ынылайҙар, хуш еҫле бер кәрәт ҡоямын. Шуға ла мин беләм тел ҡәҙерен, бер телендән дә телем кәм түгел. Көслө лә ул, бай ҙа, яғымлы ла, кәм күрер уны тик кем күңел. Афарин. О, Хочу вам показать. Онтарио, yours to discover, Курултай. Теперь у нас фирменные номера на машину. Здорово, да? Это как раз подарок Министерства транспорта провинции Онтарио ко дню башкирского языка. Афарин. Ҡуян китте аҡланға, таң һыҙып атҡанда, үлән серкәләр йыйып, ҙур кәрзиндә тултырып, ә һин сыҡ-сыҡ ҡалаһың, бында торма, осоп сыҡ. Шым.